Timor Port entrega materiál ba eskola pré-eskolár Tesi Burhandra, munisípiu Liquiçá. Kinta ne'e Timor Port realiza atividade Loron Solidariedade hodi entrega materiál eskola nian, no sei konstrui fatin sanitária iha eskola pré-eskolár Tesi Burhandra, suku Ulmera, munisípiu Liquiçá. Chairman Timor Port Rafael Ribeiro informa, Timor Port iha komitmentu solidariedade ba eskola no komunidade sira tuir kbiit ne'ebé maka Timor Port iha. Ohin ne'e loron solidariedade, i Timor Port investe iha Portu Tibar, iha área Tibar ne'e, i Timor Port iha komitmentu solidariedade ba viziñu sira ne'ebé mak besik investimentu ninian ne'e, hanesan eskola, komunidade ne'ebé mak hela besik iha ne'e, i iha komitmentu para atu apoiu solidariedade ba sira, tuir kbiit ne'ebé mak Timor Port iha. Ohin materiál eskola, balu eskola nian, i materiál konstrusaun ba sintina nian, ne'ebé mak sei bele fasilita ba atividade eskola iha ne'e. Agora daudaun ne'e, uluk ami iha Ulmera sorin, agora mai Ulmera iha ne'e, mai fali iha ne'e, dala ruma aban-bainrua bele bá fali eskola seluk, i bele mós halo atividade seluk. Fundadora Eskola Madalena Vidal Soares Cassian agradese ba Timor Port, tanba hetan apoiu materiál husi Timor Port ba eskola referida. Hanesan ne'e ha'u tenke loke duni eskola ida para atu bele ki'ikoan sira, eskola matenek sira hodi hatene istória kona-ba sira ki'ikoan mós iha direitu. Entaun mak hodi ki'ikoan sira hodi eskola ne'ebé iha fatin ida-ne'e, ita-boot sira hanesan Maromak ajuda ita-boot sira hanoin ho laran tebes, Timor Post mai tama iha ne'e ha'u sente katak ha'u kontente, haksolok tebes tanba bele hetan sasán lubuk ida. Hirak ne'e ha'u sente katak ha'u tenke haksolok tanba durante ne'e sé atu mai tau matan. Ha'u-nia eskola ne'e loke só edukasaun mai ne'e mak pré-eskolár ninia kadeira oan sira mak ne'e ona. Buat seluk ida-ne'e primeira vez Timor Post mai ami hakfodak, hanesan sente orgullu tebes. Tanba ne'e ha'u agradese ba Timor Post ho nia anak buah sira hotu, diretór Timor Post, ha'u haksolok, ha'u hatete katak aban-bainrua ita-boot sira-nia tulun no solidariedade ema sei presiza nafatin. Reprezentante xefe suku hateten, atu hasa'e kualidade edukasaun presiza apoiu husi parte hotu-hotu. Bazeia ba ohin loron solidariedade asosiasaun ne'ebé mak oferese husi Timor Port mai eskola Tesi Burhandra, ha'u hanoin ne'e pozitivu tebes no agradese ba sira-nia apoiu ne'e tanba ita haree eskola ne'e hanesan ohin fundadora dehan ona katak nia harii ho nia osan rasik, maibé ikus mai nia harii eskola lima, mai to'o ikus mai governu foti rua hodi selu nia profesór sira, maibé hela tolu. Entaun husi apoiu sira-ne'e bele apoiu tebes ba nesesidade eskola ne'e, liuliu ba sanitasaun, fasilidade eskritóriu nian, ita haree sira oferese armáriu, kadeiras, ne'e apoiu tebes ba profesór sira bele hanorin estudante sira ho di'ak liután. Hanesan lideransa suku nian, lori estrutura suku nian naran, sente orgullu tanba apoiu sira-ne'e bele apoiu mós parte suku ida-ne'e liuhusi edukasaun. Tanba ita moris iha suku ida, apoiu sira hanesan ne'e ita agradese tanba atu hasa'e kualidade edukasaun, liuhusi ema hotu-hotu nia apoiu, liuhusi ajénsia nia apoiu, atu nune'e edukasaun bele garante nia kualidade di'ak liután. Enkuantu materiál ne'ebé entrega mak hanesan meza 15, kadeira 15, no armáriu neen, hodi benefisia ba estudante sira-nia prosesu aprendizajen.